magluto ko. Oh. Sudan na mo pa ni hapon. Patkabuo. Magluto kong sudan, guys. Hello, ang padyong kuhaan na. Kay ulan. Kami ikaon, guys. Basta ulan. Nagplurog na ko sa gutom, guys. Shout out niya for today's video. Magluto ko og chicken. Chicken, guys. Luto ka. Chicken. Samtang nagluto, guys. Magsayaw. Ulan man good, guys. Lami ikaon og ulan. Thank you for watching, guys. Salamat.